Ladies and gentlemen, please welcome the creator of The Legend of Zelda, Shigeru Miyamoto. Hello everyone and welcome. Zelda. It sure does bring back memories. Okay. I'd like to ask Mr. Bill Toynen from Nintendo of America to translate for me once again this year. Ready? じゃあ日本語で。 Okay. 去年はね、ス So ーパーマリオの last year 25周 was the 年。 25th anniversary of the Super Mario Brothers series. で今年はゼルダ This の year 25 is 周 the 年です。 25th anniversary of The Legend of Zelda. だから8ビットの、ね、NES で作 Now, り since 始 we めてから first released this game ハードは back ど in んどん the こう進 8-bit 化し NES days, それに the 沿ってグラフィック gameplay も and the ゲームも visuals 進化してきま have した。 constantly evolved with each new hardware で system. この音楽も進化してきましたね And。so has the music. で曲の最後の方に演奏されたの Now, は the 今度 song の that ス you カイウォ heard ー at ズ the ソード end の of the テーマなん piece ですけど performed も by the orchestra today 今毎日 was 仕 the 事で theme 僕はずっ song と for 聴い The てるん Legend で of すね Zelda Skyward Sword. それ I'm もやっ used ぱ to り hearing it at work every day now, but to hear it performed by an orchestra like すごい this ねこう響きますね in a hall like this is exhilarating. ゼルダの伝説にはねこの音楽が欠かせなく Now, て music is an indispensable piece of The Legend of Zelda. 宝箱を、ね、 The feelings you 開ける get とか when you solve a 謎 puzzle を or 解くと open a か treasure chest だから妖精に or 助けら are れると helped か by ね a fairy いろんな are こ in とを part 効果音で created by the 作ってきました music that you hear at each of those moments. そしてリンクが使うア And イ of テムに course, もよ Link く has 楽器を使い often ますねお used 買いになっ a た musical 方 instrument as an important item in each of his quests. さあ今日はね本物のオーケストラ But since we have a full orchestra here today, せっ a かく very なので talented one, この効 I 果 think 音を we 聞 should か ask せてほしいなと思い them ます to play some of these songs live for us. 皆さんも今日はライブで What do you 効果音 think? が聞けますじゃあ謎解き正解音いきましょうか Okay, let's start simple with the chime for solving a puzzle. ちょっとそうですね That feels nice. はいいいですねじゃあ次はね宝箱を開けてみましょう Next, how about opening a treasure chest? アイテムゲットですね Getting an item. ちょっと短かった That was a little 長 short. い Let's にね try something a little bit 妖 longer. 精の泉なんか How どうですか about ね the melody from a fairy's fountain?いいですね Isn't that nice? じゃあまた元気が出たところでもう一回アイテムゲットしましょう Maybe we should do getting an item one last time. 今度はねしっかりね This one with the full orchestra. Getting an item. あれ Oh,
アイテムゲットですね。 There we go. Very nice. Very ゲッ nice. トですね。はい。気持ちいいですね。本当 That feels great. ありがとうございます。 Thank you very much. 今日の今の曲皆さん全部わかる Did み you た know い all で these すね。 songs? すごいですね。この時代になっても。 I have to thank all of you まだこの for 音楽を覚え remembering ている these 皆さんに simple 感謝しま 8-bit す。 Zelda tunes in this age of high-end game machines. さあ、このね、25周年の節 So, 目に、 for the 我々 25th いろんなハード anniversary, に we ゼルダ have のゲームを準 prepared 備し a ました。 Zelda game for each of our hardware systems. まず皮切りに昨日の夜から任天堂 First eShop がオー off, プンしていま although す。 the Nintendo eShop launched only yesterday for で Nintendo 今日から 3DS, バーチャルコンソール starting today, Game Boy Color The Legend of Zelda Link's バーチャルコンソール Awakening で will be available as the first title in the Game Boy Color Virtual Console lineup. あ、無料じゃないですね。今日からダウンロードできます。 So you'll be able to download it today, 多分世界中で and 今 it 日の should be 間には available around 準 the 備ができると world 思うん by です。 day's end. これはね、ゼルダの伝説の中では本当に一番自 Now, 由に this is 作 a ら game れ that た we ゲームです created ね。 perhaps with the most unbridled で creativity 初め of ての any 人に game in も the 本当に series. ゼルダがどういうゲームかを And I 分 think か it's ってもらえ great ると for 思うので people ぜ who ひ are とも playing 試してみ Zelda て for く the ださい。 first time, because from it they can learn the basics of Zelda gameplay. そして今週末 And then starting 来 next 週末 weekend, 来週末ですね。来週末ですね。はい来週 Yes, 末に next は weekend. この時のオカリナ The Legend of Zelda 3D will launch for Nintendo 世 3DS 界中で around the 発売し world. ますで3DS になったのでね、フレームレートも良くなりましたし、 So now that it's on グラフィック Nintendo もすごく綺麗 3DS, に the なり frame ま rate has been improved, the graphics have been revamped, す新しいグラフィックで走 and る it ハイラ feels ルの great. 景色っていうのは本 It 当に there's a new sense of realism when you're riding your 臨場感がありま horse す。 through the sweeping scenery of Hyrule. それから初めてゼルダを遊ぶ人の Now, た for めに those of you who are ヒン playing ト it の for ム the ービーを first いっぱい入れ time, ました。 we've included hint movies to help you along the way if you need it. それから前から遊んでる人には And for 2 those 周 of you 目 who の have played the ミ game ラ in ー the モード past, we have included the mirrored Legend of Zelda Master Quest そ mode, れからボスとね and we've 戦う also added a boss テスト challenge もありま mode. す次はね9月ですね、この Next up, we have coming in September DSi で on Nintendo 4 DSi, 人で遊ぶ4つの剣を準備します。 4-player これを皆さん cooperative に無 Legend 料 of で Zelda 配 Four 信しようと思います Swords that we're going to make available to all of you as a free download. ぜひともね4人で遊んでみてください。 So because this is a 4-player Zelda game, we hope you will gather all of your friends together. そして仕上げがこのスカイウォードソードです。 And then finally, we will be launching The Legend of Zelda Skyward Sword. 今年ホリデーシーズンに世界中 This will be で out 発売 worldwide します。 this holiday season for Wii. このモーションやっとできます It's finally done. こうモーションプラスを使ってね Now, the game is going to use Wii Motion Plus to swing your sword. 弓を引く And it's also going to いろんな help アイテ make ムが using 使いやすくなり items ました  like the bow and ぜ arrow ひとも simpler. 楽しんでください。そして And その so, in honor 新 of しい this, モーションプラス we're の going 入 to ったリ create モコンをね a ゴールド special のリモコンを準備し gold ました。 Wii remote that will also be available でこれは発売の当初のね as a 記念バージョ promotion ン when で we launch the 準 game. 備してます。 So you can look forward to that as well. 今僕は毎日そのスカイウォードソード Now, 遊んでるん I'm ですけど playing も Skyward Sword at work every day, 本当にこうね自分 and で it really やってる feels 気 as 分 if になるんです I'm the ね。 one that's fighting all of those こうなってし battles. まうんですけどね。で腕もねなんか本 Perhaps 当 you've に noticed, but I feel like my 本当に鍛えられてるん arms だよね。 gotten a little stronger. はいエクササイズになります。 It's great exercise. さあこのゲームはねボリュームもたっぷりです。 Now, from a volume standpoint, the game is packed full of content, and I think that we're going to be able to deliver to you the most satisfying Zelda まあ experience シリーズで過 of 去 any 最高の game 満足感を得て in も the らえると思い series. ます。あとはね実際ゲームですから自分で遊びでみないと And then, 分 of かんない course, 魅力が because たく these さんあり are ます。 games, they have many elements that I think you need to play yourself to truly understand. So I hope you'll all play both The Legend of Zelda Ocarina of Time 3D and Skyward Sword on the show floor this week. それでよろしく遊んでいってくださいね。 Please play it. 今日はオーケストラの皆さんがね、 Now, we also have an orchestra here today. 僕ら25周年を記念してね、 So, in honor of the 25th anniversary, we'd like to announce that we're going to be holding the Legend of Zelda 25th Anniversary Symphony concerts in each region around the world. 今日のオーケストラの皆さんにも拍手をね。 So, let's give a big round of applause for our orchestra today, who's done a fantastic job. はい。
そしてこのコンサートを世界中で開くことになります。We'll be holding these concerts in each region. はい、詳しいスケジュールまた They'll be happening in the 連絡いたしま fall, すけども、 and you can look forward to more announcements 今年 from の秋から Japan, the US, and 順次ツアーを Europe していこうと about 思 the います。 specific dates. それからこのオーケストラにちなんで我々2つ CD を準備しました。 Additionally, we're preparing 2 music CDs. で一つは時のオカリナのオ The リジナル first サウンドト is ラック。 the Legend of Zelda Ocarina of Time 3D official soundtrack. でこれは時のオカリナを購入 And して this is く going れ to be た made 皆さん available の as a クラブ gift 任天堂 to への those who are 早 among 期 the first to register the game プレゼン with トしたい Club と思います。 Nintendo. それからもう一つの CD は The other CD that we're working on このフルオーケストラの is going to be スカイウォー based ドソー on the ド Legend of Zelda のための 25th Anniversary CD を作ろうと思 Symphony ってます concerts, でこれをスカイウォードの and will be 販売の used in 時に conjunction with the リリー release スしま of すので Skyward 皆さん Sword. 楽しみにしてください。 So you can look forward to that as well. 他にもねいくつかプランを考えてるんですけど、またそれは We're also planning a number of other events and activities to celebrate the 25th anniversary beyond these, so you can look forward to more announcements later this year. はい。でこの25年間 So, for the last 25 years, the Legend of Zelda series has been supported by an incredibly large development team. 任天堂の中だけでももう200 Just 人を超え internally る within メンバー Nintendo, が over 200 people have worked directly on the series. 僕はやっぱりそのメンバーに恵まれて本当に And 幸せでした。 I have been truly honored to be able to work with such talented people. で今日ねそのうち何人か来てくれてるので、 And we 皆さ have んにご紹 several of 介 them したい here today, so I would like to invite them on stage as well. 手塚さんはねもうスー First パーマリ is オの頃から Takashi Tezuka, 仕事をしてます。だから小泉さんは、 and I've worked with Takashi Tezuka on the Super Mario and Zelda 得意のオ series. カリナを作ったり、今は Next is マリオギャラクシ Yoshiaki ー Koizumi, who I worked with on Super Mario 64, Ocarina of Time, and more recently on the Super Mario Galaxy series.